Ҫитес ҫул чӑваш халӑх поэчӗ Петӗр Хусанкай ҫуралнӑранпа 115 ҫул ҫитет. Ҫак пулӑма халалласа Тутарстанри Сиктӗрме тӑрӑхӗнче чӑвашсемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ чылай ӗҫ-пуҫ пулса иртмелле. Тӗплӗнрех Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Элкел районне кӗрекен Сиктерме Хусанкай чӑвашсемшӗн хӑйне евӗрлӗ Мекка пулса тӑма пултарать. Ку пуш сӑмах мар. Ҫитес уйӑхра ҫак ялтан тухнӑ чӑваш халӑх поэчӗ Петӗр Хусанкай ҫуралнӑранпа 115 ҫул ҫитет. Ҫак пулӑма халалласа кунта халех яла хӑтлӑх кӳрессипе пысӑк ӗҫсем туса пыраҫҫӗ. Нумай пулмасть кӑна ҫул тикӗслесе ҫак пӗвене тунӑ. Кунта акӑшсем пулаҫҫӗ, сакӑр акӑш пушӑ пирӗн пур, ҫакӑнта ярапӑр. Кунта ҫӗнӗ поселок тунӑ, тутарсем пире пит пулӑшаҫҫӗ. Мӗнле пулӑшу кирлӗ, хӗтӗрҫан президент пулӑшать. Чӑннипех те ял хӗрринче ҫӗкленекен ҫӗнӗ ҫуртсем уйрӑм поселок пекех курӑнаҫҫӗ. Ҫак урамсенче вырӑнти хуҫалӑх ертӳҫи Иван Казанков хӑйӗн ӗҫлекенӗсене валли ҫурт-йӗр хӑпартать. Сиктермере ҫуралса ӳснӗскер 2000-мӗш ҫултанпа ҫанӑ тавӑрсах тӑван ялне аталантарассишӗн тӑрӑшать. Маларах вара 1985-мӗш ҫулта яла упраса хӑварас тесе халӑх ыйтнипе Хусанкай ятне панӑ пулнӑ. Анчах та ку лару-тӑрӑва улӑштарайман. Ял пӗте пуҫласан халӑх пуҫтарӑннӑ та давай Хусанкай ячӗ паратпӑр. Ну, панӑ, нимӗн те улшӑнмарӗ. Халӗ вара эпир ҫӗнӗрен тӑва пуҫларӑмӑр. Шухӑшлатпӑр, колхоз ятне памалла или совхоз ятне памалла Хусанкай. А ялӑн ятне Сиктӗрме ятлӑ пулнӑ, Сиктӗрме ятлах пултӑр. Потому что Хусанкайӑн пӗтӗм стихотворенийӗсем, поэмисем Сиктӗрме ҫинчен ҫырать. Кайран 100 ҫул иртсе каять, ӑҫта Сиктӗрмине те пӗлмеҫҫӗ. Ятне улӑштарса шухӑшланӑсен ял ҫӗкленет тесе. Хамӑр ӗҫлемесен ялта ҫӗкленмест, нимӗн те пулмасть. Ял ҫумӗнчех тепӗр пысӑк пӗлтерӗшлӗ проект пурнӑҫа кӗрет. Хӗл ларнине пӑхмасӑрах строительсем ӗҫе пикеннӗ. 2022-мӗш ҫулта Сиктерме ҫӗрӗ ҫак вырӑнта тӗнчен мӗнпур кӗтесӗнче пурӑнакан чӑвашсене пӗрлештерме тивӗҫ. Тутарстан ҫӗрӗ ҫинче чылайранпах Нурлат тата Аксу тӑрӑхӗнче иртнӗ уява ҫитес ҫул ҫакӑнта паллӑ тума хатӗрленеҫҫӗ. Ҫывӑхрах Иван Казанков пуҫарӑвӗпе чӑвашсемшӗн калама ҫук пӗлтерӗшлӗ тепӗр объект тума палӑртнӑ. Ку вӑл Сӑвар центрӗ. Сӑвар пиртен 15 ҫухрӑмра пулнӑ. Ӑна халь те Кузнечиха ятлӑ вырӑс ялӗ пур, ӑна все равно чӑвашсем Сӑвар теҫҫӗ. Вот ҫӗнӗ Сӑварне тӑвасси лере тусан ҫын унта, унта шӑммисем, масар пӗтӗм ун ҫине лартаймастӑн крепость. Ҫавӑнпа ҫӗнӗ вырӑнта ҫӗнӗ Сӑвар тӑвасшӑн Чтобы вӑл таса вырӑн пултӑр. Мӗнле ӗлӗк крепоҫсем пулнӑ, ҫавӑн пекех тӑватпӑр крепоҫ. Вӑл пулатӑн та пирӗн пысӑк крепость. Ӗлӗкхи пекех стенасемпелен, ӗлӗкхи пекех варринчи икӗ этажлӑ ҫурчӗпелен. Вара кунта кашни чӑваш килсе хӑй кам иккенне пӗлмешкӗн, ачисене кӑтартмашкӑн, ӑнлантармашкӑн чӑвашӑн хӑйӗн чунӗ мӗнле иккенне каламашкӑн чӑваш ӗмӗрне пулнӑ ӗҫчен, вӑл пулнӑ питӗ ҫынна кӑмӑллакан. Ҫавӑнпалан та кунта ҫак Сиктӗрме ҫӗрӗнче Ҫӗнӗ Сӑварта эпир чӑвашсен Мекка пултӑр тесе каласшӑнччӗ. Пӗтӗм тӗнчери чӑваш та ҫакӑнта килсе хӑй кам иккенне пӗлмешкӗн тесе. Ҫӗнӗ Сӑвар хулашӗ 9 гектар ҫинче вырнаҫмалла. Халӗ унӑн проектне хатӗрлемелле. Ҫак тӗллевпе кунта Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем пухӑнчӗҫ. Ушкӑнра таврапӗлӳҫӗсемпе тӗпчевҫӗсем, архитектор пур. Крепость ҫак вырӑнта пулни вӗсен кӑмӑлне туллин тивӗҫтерет. Кунта инҫех мар Сувар тӑвӗ пур. Ҫав Сувар тӑвӗ вырӑнӗнче археологсем тупнӑ ӗлӗкхи кӗмӗл укҫа тумалли матрицӑсем. Вара вӗсем ҫав матрицӑсем халь сыхланаҫҫӗ Булгар музейӗнче. Вуннӑмӗш ӗмӗрте кӗмӗл укҫасем кӑлара пуҫланӑ. Кӗмӗл укҫасем чарӑннӑ хыҫҫӑн вара Суварта кӑлара пуҫлаҫҫӗ шурӑ тимӗртен укҫасем. Вӗсем халь те пур. Ҫакӑнпа ҫак вырӑн пӗлтерӗшӗ историшӗн, пирӗн тӑван халӑхшӑн питӗ паллӑ. Ҫакӑнтан тухнӑ пирӗн йӑхсем. Ҫӗнӗ Сӑвар хулашӗ уявсенче кӑна мар, туристсене илӗртсе ҫулталӑкӗпех ӗҫлекен центр пулмалла. Тимӗрпе, йывӑҫпа, тирпе ӗҫлекен лаптӑксем, авалхи сиплевҫӗсене кӑтартакан тата несӗлсен ҫи-пуҫне тӑвакансен кӗтесӗ пулмалла. Ҫитес вӑхӑтра пултаруллӑ ентешсем тепре пухӑнса проектпа йӗркелӳ ыйтӑвӗсене тӗплӗнрех сӳтсе явма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин.